Pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timakhala tikukubweretserani maganizo a anthu osiyanasiyana pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino malamulo pamene pa chingerezi timati politics, good governance and the rule of law. Mmodzi mwa anthu amene ndi kabwerebwere pano pa Nyasa VoiceBox ndi olemekezeka a Bon Kalindo omwe ndi president wa Malawi First, the People First Movement. Ndiye iwowa leronso abweranso ndi audio ina imene akulankhulamo zinthu ziwiri zitatu makamaka pa nkhani imene inachitika ku Lilongwe pa Loweruka kumene anthu osadziwika bwino anasokoneza Blue Parade imene anachititsa a chipani cha Democratic Progressive Party. Ndiye mu audio yawo ya lero muli zinthu ziwiri zitatu zimene tikufuna kuti inu mumvere Amalawi komanso mwachizolowezi kuti muyikepo maganizo anu in the comment section below. Mungopanga review kapena kuti preview zimene a Bon Kalindo akambepo akuti azipembedzo apempherere dziko lino chifukwa kumene kupita dziko linoko sikwabwino komanso iwo akudzudzulanso achinyamata amene amalola kuti adzigwiritsidwa ntchito ndi anthu andale. Tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti kodi a Bon Kalindo akuti bwanji mu audio yawo ya lero. Chilungamo chimakhala bwino kusiyana ndi bodza ndipo lero la Mulungu tipemphane tonse amene tikupita matchalitchi osiyanasiyana kuti tikalipempherere dziko ndiponso tiyalimbikitse atsogoleri athu akhale anthu onena chilungamo. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First, komanso the People First, gulu limene lagwedeza kwambiri muno m'Malawi, gulu limene lili ndi akaswiri azibambo ndi azimayi amene samaopa konse, amene amangoima pa chilungamo. Sitiona chipani, sitiona tchalichi, sitiona dera la munthu, chigawo cha munthu. Ife timangobandula, kubandula, kunena chilungamo, ndipo tizayimadi pa chilungamo chifukwa dziko ili likufunikira anthu okhaokhawo amene ali oyera. Ndinafuna uthenga uwu upite kwa inu anthu opemphera, makamaka inu anzathu amatchalichi ngati Roman Catholic, komanso Mboni za Yehova, Seventh Day, azibusa a CCAP, Asilamu, komanso anthu osiyanasiyana amene mmapanga za ma Pentecost, kunena kuti dziko ili mukalilekerera osalipempherera ndikuthamanga kuchulukisa kudya nyama ndi anthu andale pakana kufika saizi yokuti abusa ndikumapasidwa ngongole ya NEEF, muziwe kuti dziko ili likupita, chifukwa zonse zimene zikuchitika ife ena ife tikuziziwa kunena kuti anthu ambiri muli captured. Anthu opemphera akugulani pakana ndithu mbusa, profeti, wansembe kufika saizi yopasidwa ngongole ya ku NEEF. Malo mwawo kuti muziyang'anira nkhosa zanu, koma mukuthamangira ndikumakangongola ndalama za NEEF. Muziwe kuti simungayime pa chilungamo, chifukwa dziko lino ngati lili ndi anthu amene ankadalira kapena limadalira ndi anthu opemphera. Koma zomvetsa chisoni kunena kuti opemphera ambiri inu ndinu anthu a fake. Padakali panopa chidwi chanu chasogoza kwambiri ndalama, chidwi chanu zopemphera zinatha. Panopa mukungofuna kuti milomo yanu izinona, muzingodya zinthu ndi anthu andale. Lero mwaliona ziko kumene likupita. Ndipo tikayang'ana ansembe amene akuyankhula pakali panopa, mwinatu ndi Bishop Mtumbuka ndi Antalika okha, koma ena nonse mwamanga michira yanu, mwapinda michira, kaya sindikuziwa kuti chakuchitikirani ndi chani. Ino ndi nthawi imene inu anthu opemphera mukanatemberera onse amene ali ndi ndalama koma ndalamazo akuzigwiritsa ntchito molakwika, kuti asauke ndithu pa ndalama zimene akuba m'bomamu, asauke. Ino ndi nthawi imene mukanatemberera kuzera kupempherero achinyamata amene ali opusa, amene akugwiritsidwa ntchito ndi andale, chifukwa achinyamata athu ndi opusa kwambiri kuti akumalolera kukapha munthu. chifukwa cha 100,000 kukamupha nzawo, mwalo mwawo kuti achinyamatawo akonze sogolo, akhale ndi anthu andale amene akuwakonzera sogolo lawo labwino. Achinyamata ambiri tsopano alowa moyo wa uchigawenga. Mwalo momwe kuti amuchite praise Mulungu, akuchita praise munthu. Iyi ndi nthawi imene mukanatemberera azipani, zipani zonse zimene zikupanga nkhanza muno mMalawi, kuti zipanizo anthu ache azingomwaliramo, anthu ache azingofa, chipani chonse chisapite patali, chifukwa ndi chikufuna kuzuza anthu a Mulungu. Koma anthu opemphera amene timakuziwani inuyo muli chete, ndikumafunsa kuti kodi inu Ambuye Chetambala muli kuti? Nanga inuyo Ambewe, popeza nthawi zambiri so inu Ambewe timakudalirani, nkhani imeneyi muli nayo kuti? Nanga inu wa Living Waters mukuti bwanji kumene ku wamkulu wa Living Waters? Nanga inu a Kavale mukuti bwanji pa nkhani zimene zikuchitika kuno ku Malawi? Dziko ili mukalilekerera inu anthu opemphera, muziwe kuti anthu azingophana. Ngati simutulusa statement kuzuzula zimene zikuchitikazi, muziwe kuti muno mMalawi muyamba nkhondo. Soka ilo tili ndi apolisi, apolisi ake opepera, apolisi onama amene amadziwa chilungamo kuti chilungamo ndicho. Zulo lija kunachita kubwera anthu otumizidwa kuchokera ku State House, ma individuals pamene pajapo, including a NIS anali pamene paja. Ndipo anthu ena amene akhapidwa ndi a DPP pobwezera, ena wa ku State House iwo anakangosokedwa ku chipatala ndi kuwathawisako, ali m'manyumba mwawo. Malo momwe kuti muwazerere anthu amene mukawafufuze, nderero mukuopa ntchito zanu. Mchitidwe umene ukuchitika uti unene momuopa Mulungu ndipo moyima ngati ineyo ngati activist, seed imeneyi inayamba kuzalidwa zaka zambuyomu, ndipo takhala tikuzuzula kunena kuti izi zimukuwatuma achinyamatawa, siku lina izi zizafika pena pake pokuti muzazilephera kuchita control, chifukwa tunanunsotu a DPP nthawi inache munafikapo ndipo kunali ma victims a violence, kuphatikizapo Abire Mayaya. Abire Mayayato anaziona pakomesa. A Moses Kunkuyu ndiye sakati akumana nazo liti? Pamene tikuzuzula mchitidwe umenewu, pamene tikuona zokhoma lero, tikumbukirenso mbuyomo ndikupangira kuti tiphunzirepo maphunziro, ncholinga kuti siku lina tizakalowanso mboma. Izi zizi ndiyofunika tizichitire control, chifukwa mchitidwe otuma achinyamata kuti azikhapa anthu sunayambe ndi MCP itu. Mwina a MCP wakungopitirirapo kupitiriza zimene zakhala zikuchitika mbuyomu, ngakhale kuti tinkayembekezera kuti a MCP wo ndi amene angakhale pasogolo kusintha. Koma mchitidwe umenewu otuma achinyamata unafikaponso pa indeinde nthawi ya 2019 campaign, ndipo anthu amene akumana nazo zoopsa ndikuphatikizapo Anoelo Masangwi, kuphatikizapo Saulo Sichilima, kuphatikizapo akuluakulu ena azipani zosiyanasiyana. Mwina ndi chifukwa chake Achilimawo ati kapena chipani chawo chitaona zokhoma, ndi amene sotu ayambirira kutulusa statement yochita condemn zimene zachitika zulo. Tithokoze pa chimenechi, ngakhale kuti tikoza kusiyana mu zina ndi zina, koma chipani cha UTM chaonesa kuti ndi chipani chozindikira chimene chayambirira kutulusa statement yochita condemn. Ndipo tikuyembekezera kuti zipani zonse muno mMalawi mutulusanso nanunso ma statement ochita condemn mchitidwe wonyasa ngati umenewu umene achita a MCP. Ndipo sitikufunanso kubisa iya, dziko lino ndi la democracy, osamayenda mozungulira. Apanga zimene zija ndi a MCP, atumiza anyamata awo, ngakhale tikunena pano kuti agula kale ma activist ena, chifukwa tu pali ma activist ena opanda ntchito amene atha kale mawu, angokhalira kumangokhalira khaya ndi chamba, khaya ndi mowa. Agula kale ma activist amenewowo. Ayamba kale kunena kujiya yonena kuti apanga zimenezi si a MCP. Kunena mopanda mantha, zimene zija apanga ndi a MCP, ndipo ndikulankhula ndineyo Boni Kalindo. Ngati ili nkhani yoopsezana yotengerana ku makhoti, ndiye muntengere kotu ineyo. Koma inu a MCP ndi amene mwatumiza anyamata kuti akakhape anthu amene ajawo, ndipo mwathawisa ku chipatala. Tikunena pano ali m'manyumba mwawo, ngakhale kuti apolisi akufuna azichita skating around kuti aye, anthu ondo osaziwika. Asaziwike liti? Ziwani kunena kuti nthambi zanu zina zinalipo mpaja, panalinso pompaja apolisi, panalipo mpaja a NIS, ndipo anyamatawo ambiriwo enawo ndi ogwira ntchito ku State House. Komatu zimenezi ndikuwuzeni, siku lina muzanong'oneza nazo bondo, chifukwa mchitidwe uwu omafuna kumayikira kumbuyo anthu andale, kumayikira kumbuyo zipani, kufuna ncholinga kuti muteteze ntchito zanu, muzapha nazo mtundu wanu. Chifukwa m'Malawi munomo si onse amene abale awo amagwira ntchito ku polisi ndi osasapotanso zipani zina. Muzati chonchija, siku lina ati azaphedwe pamenepo azakhale m'bale wanu, ndi pamene muzaonenso pano kupweteka kwa imfa, imfa yobwera chifukwa cha political violence. Izi ndikuyenera kuti anthu onse muno m'Malawi tiyime nji ndi kuzichita condemn in strongest terms. Monga mmene ndanenera kunena kuti tiyathokoze a UTM, tikuyembekezanso kuti inu a UDF, tikuyembekezanso inu a AFORD, tikuyembekeza inu a Prophet Mbewe, tikuyembekeza inu a Kambalazaza, tikuyembekeza inu a Roman Catholic mabishop, tikuyembekeza mipingo yonse kuchita condemn, chifukwa Malawi amene tikumufuna ife si Malawi amene wayambika lero. Tikufuna Malawi wabwino, Malawi amene akomere wina aliyense. Izi zikuchitikazi tikazisiyirira, ndikutha kuona kusogoloko iMCP asakupita kumwera, iMCP asakupita Eastern Region. Ndikutha kuona kusogoloko iUDF asakupita kumpoto, iUDF asakupita ku Lilongwe. Ndikutha kuona kusogoloko aDPP asakupita ku Lilongwe, aDPP asakupita kumpoto. Ndikutha kuona ineyo ngati prophet wozozedwayo, ziko linolo, ziko lino litasanduka mayiko 4. Kuzakhala ziko la Northern Region, Malawi ameneyo, Malawi wa Eastern Region, Malawi wa Central Region, Malawi wa Southern Region, motero kuti ukafika apapa pa Chingeni ukuyenera munthu uzionesa passport okuti ukuchokera mu ziko la Malawi wa Central Region, ukupita ku Malawi wa Eastern Region kapena Malawi wa Southern Region. Ukafika pa Jenda ukuyenera kuti uzionesa passport yonena kuti ukuchokera Malawi wake wakuti. Zonsezi zichitika chifukwa cha usogoleri wombwambwana, asogoleri amene timaziona ngati tafikapo. Tikuyenera kuti tizigwiritsa ntchito achinyamata molakwika, makamaka achinyamata opusa, chifukwa mwana wa nzeru, ngati makolo ache amangapo nyumba ya uzu, iye amayikapo ya malata. Ino ndi nthawi yonena kuti achinyamata tikanaziganizira tokha tsogolo la dziko lino, popeza ambiriwa kwawo kwatha, amene apanga zinthu zosiyanasiyana, akalamba, anayenera kukhala m'manyumba mwazikandidwa ndi ana. Thupi lawo, thupi litu limafika pena pomatulusa ngati ufa, thupi lawo azilikanda, ufa uzituluka. Koma lero achinyamata, malo kuti tonse tigwirane manja, tigwire ntchito yotukula dziko lino, dziko lino tilisinthe kuti nafenso ana athu adzafikire pena ife tidzakakalamba, tili busy kuchita worship ya andale, tili busy kutumikira andale kuti tizikapha anthu ena. Ndafuna ndikuwuzeni kuti ndi sogolo, sogolo loyipa kwambiri, sogolo lovuta limene tikulikonzekera ifeyo. Tikukonza sogolo limene ana athu adzatilirira ngakhale kumanda. Tikuyenera tiganize mozama kwambiri. Choncho ndikupempheni inu anthu opemphera, anthu a mipingo yosiyanasiyana, pamene mukulowa m'matchalichi, pemphererani ziko, zuzulani. Komanso inu apolisi, mukhale ndi chikhalidwe chosayikira kumbuyo boma. Ndi chifukwa chake timafuna polisi yoyima payokha. Izi zikuchitika zisiku lina zidzafika kwanuko. Ati azafe ni mwana wanu kapena wa achimwene anu kapena wa kumtundu wanu. Izizi mukulekerera zinthu kumayikira kumbuyozi, siku lina muzanong'oneza nazo bondo. Ndiye tiye tizinena chilungamo. Musagule ma activist kuti azikuyikirani kumbuyo. Taonapo ena amene umphawi wa apana ayamba kumatulusa ma audio sopano chifukwa kuti umphawi wa apana. Pano tiyenera tizinena chilungamo. Ziko ilili ndi la tonse, ziko ili ndi la Amalawi, ndipo Amalawi ambiri ndi osauka. Kodi nkhondo ikayambika, amene muti muzathawetu ndinu? Nanga Amalawi amene ali osauka azakwanisa kuthawa? Komanso mmaziwa kunena kuti maiko amene tazungulira nawo amapanga Amalawi onkhaza? Inuyo mungathawe kupita ku Mozambiki? Inuyo mungathawe kupita ku Zambia? Mungathawe kupita ku Zimbabwe? Timaphweka kwathu kuno tikamapasa anzathu wa ulemu, koma m'maiko mu anthu akamayenda akuzunzika. Musamayipute ndewu kapena nkhondo daladala, muzazunzisa nazo ana osalakwa, muzazunzisa abale anu. Uthengawu ndi waulere, okumva aumve, osamva asamve, chifukwa mmakonda dala kusankha kusamvako. Koma ino inali nthawi yonena kuti inu amipingo, ndipo makamaka awo amatchedwa a PAC, a PAC, kale lija munkakonda pang'onong'ono mwalankhula, pang'onong'ono mwalankhula, koma lero muli mu NEEF. Lero munapasidwa ndalama, munapasidwa mabanzi a PAC, kuphatikizanso azibusa ndi mabishopu ena. Tikuthokozeni antumbuka kumeneko, mmatiyimirira. Atambala mmatiyimirira, antalika mmatiyimirira, ambewe, Prophet Mbewe wakumachinga mmatiyimirira, mmalankhula chilungamo, simuopa kumangidwa kapena kukanizidwa pemphero pamaso pa President, chifukwa twenawa amafuna pemphero, ati akapemphere pa microphone pamaso pa President ndikumangolankhula za mbwerera. Kuphatikizapo mafumu, pali mafumu, mafumu omvetsa chisoni muno mMalawi. Malo momwe kuti mfumu iziyima pa chilungamo, lero mfumu yayamba ndale. Amafumu ambiri, ma T/A amene timakudalirani, lero likhaya mabanzi kamwe ayika ngati kunali ma T/A ochokera kumpoto akayima ndikulankhula ndikumadziwa kuti T/A walankhula. Ma T/A akuthyolo, ma T/A akumulanje, posachedwa pompano mwagudwa, mukupasidwa ndalama. Mukuyenera musamalire kwambiri. T/A sayenera kukhala wachipani, T/A akuyenera akhale ndi anthu. Kutero posachedwa kukutuluka nkhani yonena kuti ma T/A onse akumulanje ndi kuthyolo, makamaka akuthyolo, akufuna amuukire Peter Mutharika, anene kuti ati Peter Mutharika so akuthyolo. Koma ndalama, ndalama zinaphesadi Yesu. Lero lino mafumu akuthyolo leroli mukufuna mumuukire Peter Mutharika? Zoona? Inu mukunena zoona kuti mufuna munene kuti Peter Mutharika so akuthyolo? Koma abale, chinaza ndi ndalama, koma chinabweradi chachikulu. Bon Kalindo, the DC.